ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai, nu wa ji nban, Wunpawng myu sha ni yawng hpe ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu myit ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni, July shata 30 ya, laban bat 4 ya shani re, Jinghpaw shata, Shangan ta rum 1 ya shani rai nga ai. Dai ni, Karai Kasang a mungga hpe shawng hti sumru la nna, de a hpang e san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte, buga ndau lamang ni hpe hkap madat la lu nna, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe na la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 13, kaji 47 kaw na 53 hta na rai nga ai. Bai sumsing mungdan gaw panglai hka hta kabai bang yang, nga amyu myu hpe magawn la ai sumgawn hte bung ai. Sumgawn hpring jang, hkarang de karawt la ma ai. Shanhte dung nna, kaja ai baw hpe gaw, shangnoi htingga hta bang ma ai. N kaja ai baw hpe chyawm gaw, shanhte tsan kabai kau ma ai. Dai hte maren, mungkan htum ai aten hta byin na ra ai. Lamu kasa ni pru sa nna, n hkru n kaja ai ni hpe, dinghpring ai ni a hpawng kaw nna, tsan ginhka kau na mara ai. Dai hpang, shanhte hpe grung ja nga ai wanhtung de kabai bang kau na ma ai. Dai shara e, wa utik urin ai hte hkrap ngu hkrap ngoi na ma ai. Nanhte ndai lam yawng hpe chye na myit ni? ngu wu yang, anhte chye na saga ai, ngu htan ma ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat jum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, sumsing mungdan gaw nawng hta kabai bang nna, nga amyu myu hpe magawn la lu ai sumgawn hte bung nga ai lam hpe ga shadawn na lu ga ai. Sumgawn ga shadawn gaw, Madu Karai a shaga la ai lam gaw, grai dam lada nga ai. Kadai masha hpe mung, shingdu tawn kau ai lam n nga, yawng a matu akyu rawng nga ai lam tsun da nga ai. Madu Karai a tsawra myit, masha ni a lai mat sai ten na, htunghking lailen ni a labau ni, hpa mi byin taw tim, yawng kaw e du mat wa ai. Nga hpan amyu myu hpe lu rim la ai sumgawn zawn, sumsing mungdan gaw kadai wa hpe mung n ngam kau da ai. Madu gaw yawng mayawng hpe saw shaga nga ai. Dai zawn sha, nawku hpung gaw yawng a dum nta rai nna, mara kap ai ni hte san pra ai ni yawng, arau san seng chyoi pra ai prat hpe myit mada let, nga nga ai shara rai ra ai. Bai, kaja ai nga hpe lata la hkrum ai, n kaja ai nga hpe kabai kau hkrum ai zawn, Madu Karai a tsawra matsan dum lama ai myit gaw, galu kaba nga ai rai tim, anhte maga de mung, galaw ra ai magam lam ni hpe galaw sa na lit magam nga nga ga ai. Shing rai, Madu Karai a matsan dum lama ai lam, chyeju ni hpe hkam la nna, san seng ai prat hkrun lam hta galu kaba let, ni htep ai ni hpe mung, sumsing mungdan de takyin dun shaga la lu hkra, akyu hpyi shakut sa ga law. Ya matut nna, Wa Jau Dr. Joseph Kaw Lu Yung Wa htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkap madat la nga ga. Ndai lang na ga san ga htai lamang hta, munggu jau ginwang Hpawng Seng Urawng, Manping mare hta shanu nga ai Jan Monica lashi hkawn num, san dat ai lam hta e, si mat wa sai ni a matu akyu hpyi ya ai November praw 2 hte November shata mi tup, masat ya ai gaw, gara kadai san pra ai wa a labau a majaw rai kun da? Mahtai gaw, nawku hpung hku nna si mat wa sai ni a matu akyu hpyi ya ai lailen hpe nawku hpung labau nnan daw kaw nna lang wa masai re. Rai tim, hpung ting hkan sa na matu nhtoi langai mi hpe masat ya ai chyawm gaw, dai ten hta rai n nga ai. Kadai mung kadai tinang a ginra kaw htap htuk ai nhtoi hpe la nna hpyi ya lai wa ma ai. Rai timung, madu a shaning 998 kaw nna gaw, dai daram hta, France mungdan, Pyintit mungdan i, dai gaw e, Cluny jau ni a jawng na jau kaba, Abbot ngu ai jau kaba, san pra ai Odilo kaw nna hpang wa ai re da. San pra ai ni yawng a poi hpe November 1 ya shani galaw ai re. Dai re majaw, de a hpang shani jang, November 2 ya hpe si mat wa sai ni yawng mayawng hpe myit dum akyu hpyi ya ai, grai htap htuk ai, ngu nna masat la rai nga. November 1 ya shani hta sumsing lamu mungdan de awng padang hte shang wa sai san pra ai ni hpe hkungga shagrau ai zawn, November 2 ya shani hta, ngarai mung kaji hta Karai Kasang a tsawra matsan dum ai hte naw jasan jaseng, shagup shatsup la hkrum nga ai wenyi ni a matu akyu hpyi karum ya ai gaw, htap htuk ai lam rai nga ai, ngu nna nawku hpung sawn la nna sharin ya masat ya ai rai nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Laiza jau ginwang, Jeyang hta shanu nga ai Asum Da Maru Lungban gaw, shawng nnan, Hpa Madu a chyeju hpe shakawn ai, Panpau jau aseng hta shanu nga ai chyeju madu adwi, Lucia, lahkang lu, asak 88 ning gaw, 2026 ning, April shata 14 ya shani, Madu Yesu a lahpyen hta yup pyaw mat wa sai majaw, adwi Lucia a wenyi, ngwipyaw ai ja mungdan hta nangai nga lu ga, ngam nga ai dum nta masha ni yawng mung, shalan shaban ya chyeju, Karai Kasang wa jaw ya u ga, nga na myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Matut na Asum Da Maru Lungban kaw na sha, hkam la lu sai chyeju mahkra hpe shakawn ai, anhte mung masha ni yawng hpe up hkang nga ai ningbaw ningla ni yawng hpe Karai Kasang kaw na rap ra ai hte, tsawra matsan dum ai myit, n-gun atsam hte, mai kaja ai chyeju hte, mung shawa ni hpe i dinghpring kangka ai hte, woi awn lu nna, lani hte lani rawt jat galu kaba wa ai mungdan byin tai wa u ga, lawan dik ai hku na ngwipyaw simsa wa u ga, nga na akyu hpyi tsun shana da nga ai. Matut nna, Laiza jau ginwang, Jeyang Lawkru kaw shanu nga ai Bernadette Nhkum Doi San gaw, tsawra ai kanau kasha ni hpe kachyi mi tsun shadum mayu ai. Tinang a ramma prat ten hta, numsha mi rai rai, lasha mi rai timung, ndai prat hta grai hkrit tsang ra ai prat ten re majaw, sadi nna hkawm sa ga ngu mayu ai. Tsun shaga ai lam hta mung, si mani let tsun shaga ga ngu mayu ai. Yawng hpe tsun mayu ai kaw n re, nkau kashu kasha ni hpe mu mada lu ai. Nang hpa malu masha sha nna, kanu kawa hpe myit shayawn ai kashu kasha ni mung, makau grup yin hta law law naw nga ai hpe mu mada lu ai. Pyaw hpa lam hta myit len, ja gumhpraw hpe majoi ayai hkawm, ndai zawn re lam ni n galaw ga, tinang a kanu kawa kaji kawoi ni hte jinghku jingyu ni hpe i bau maga, kabu shangun ai kashu kasha ni tai sa wa u ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat let, akyu hpyi myit dum shakram da nga ai. Matut nna, Bernadette Nhkum Doi San kaw na sha, hkungga let Awi shiga hpe shapoi ya nga ai Wa Jau, Mama hte Awi magam gun ni yawng hpe Karai Kasang wa shaman chyeju, galoi mung tutnawng jaw ya u ga, nga na myit dum shakram da nga ai hte, Awi shiga hpe hkam dat la nga ai ni hpe tengman ai shiga hte machye machyang hpaji jaw shadum jahprang la ai majaw mung, chyeju dum ai lam shana dat ai. Shiga madat nga ai ni yawng hpang de, hkai lu hkai sha ladat hte hpaji machye machyang lam amyu myu zung ginlen shapoi ya ai majaw, grai mung chyeju dum ai ngu shana dat ai hte, galoi mung n na yu shi ai Wunpawng htunghking, ginru ginsa labau lam ni hpe mung tsun shapoi ya ai majaw, nachying wa chyeju dum dat ai lam shana da nga ai. Matut nna Nhkum Doi San kaw na sha, ramma ni hpe n-gun jaw shadum da nga ai. Anhte nang ngai Katolik hpung masha rai yang, hkrum lam hkawm na rai jang, akyu hpyi la nna she hkawm sa ga, shaman ntsin Rosary gun ga, tinang a hkrun lam hkan hpa byin wa na n chye ai, kaning re ai mung, hkrum chye wa ai re, hkrum lam hkan, kajawng kaja, myi ru myit tsang, hkrit hpa lam ni byin pru wa timung, anhte gun ai shaman ntsin Rosary ndai ni hte, kamsham ai myit kaba hte akyu hpyi yang gaw, awng dang ai shaman chyeju hkye hkrang la ai lam hpe teng sha lu wa na re, ngu na shadum n-gun jaw da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yu ngwi shi Zumsang Hkawng Naw shangwi shapyaw da ai, Nu Yan Wa a Shingnyit Npu ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Zaubung Jau Ginwang San Luka sha ninghtawn hka shang mare kaw nga lai mat wa nna, ya Shuli Jau Ginwang Nawng Lung sha ninghtawn Nawng Lung mare kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bausin gaw, ya ten hta Kasha Joseph Janaw Wunpawng ninghtoi ni kaw bungli hkan galaw shakut nga ai. Janaw myit galu ai hte shakut hkawm sa lu ga matu, kyu hpyi ya let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Kuhkai Jau Aseng Tamon ai mare kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kainan gaw shawng nnan, Karai Kasang hpe chyeju dum ai, shawng de arau nta langai hta sha arau bungli galaw let nga lai mat wa ai manang jan Hpaute Matek, Hpaute Ahkawn, Lahpai Nang Ting, Lahpai Nang Roi, manang jan ni mahkra yawng gaw ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, galaw shakut hkawm sa nga ai magam bungli ni yawng mung awng dang ai chyeju ni hkam la lu mu ga, manang jan ni yawng du nga ai shara kaw nna, myit ngwi simsa ai hte hkap madat la lu u ga matu marit myit dum let shakram dat ai mahkawn kumhpa, Laiza Jau Ginwang, Jeyang kaw shanu nga ai Maria Jinghpaw Jasan Mai gaw, tsawra dik ai chyinghkai nu 54 ning hpring sai, chyinghkai nu asak galu agut gu ai du hkra, anau ni hte rau nga lu na matu, nu myit ngwi simsa ai shaman chyeju ni hkam la lu na matu, kyu hpyi ya dat let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Prang Kadung Jau Ginwang, San Pawlu sha ninghtawn Loi Ying mare hta nga lai wa nna, ya hpyen majan a majaw, Panghkak Jau Aseng, Loi Je Seng Ja Ashikyem kaw shanu nga ai, Jan Madalena Kaw Lu kaw yawng gaw, shawng ningnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten hta mungdan magam gun nga ai, nkau mi yak hkak jam jau ai, ten ni law law nga ai hpe mu mada ai, hkamja lam hte ma ni jawng lung jawng sa ten hta ja gumhpraw ni ra kadawn ai hta sha n-ga, kawa la ni galaw na magam bungli hpe mung, kanu num ni galaw sha ra rai, myit taw myit hten ai lam ni hpe shalan shabran ai hkam la lu na matu, kyu hpyi karum dat ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Mai Jayang Jau Ginwang San Mary sha ninghtawn, Pa Kahtawng IDP camp lawk 6 hta shanu nga ai Jan Maria Nang Sing Hkawn Ra gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Wa hpe chyeju dum shakawn nngai. Ya ten, Manmaw hpyen man de hpyen man shagu hta e myu hte mungdan a matu shakut shaja nga ai myu tsaw shabrang ni yawng ngwipyaw hkam kaja shim lum ai hte awng dang ai padang dip la lu u ga, akyu hpyi shakram dat let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Nu Yan Wa a Shingnyit Npu ngu ai kanu kawa ni hpe shakawn shagrau ai yu ngwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau Jinban yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Nu Yan Wa a shingnyit npu e, anau ni. anau ni nga ten hta, mungkan ntsa pyaw dik ai ten rai. Lu na sha na bu hput na mung nu yan wa chyu myit tsang ya, machyi ai hkrum rai tim, nu yan wa lit rai. Anau ni hpe tsawra dik ai nu yan wa, sak prat ram wa laika hpaji jawng hte woi sa, jawng na bai du wa tsun kaja, bungli ni galaw, hka ni shala shana shat woi sha. Yup ten du yang, tsawra sinjai du let, sharin achyin la, nu yan wa a tsawra, shingnyit npu e pyaw la ai. E, anhte seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkung nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw, hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng zung dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngu nna, sadi maja ra ai shara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai shara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkawng na nam maling ni, majan nhpan byin ai shara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit shara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit hprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, wa ya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng, kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.